Ja nüüd on käes arutelud aeg. Teil on mõnusad lautkonnad, toredad inimesed ümber laua, kellega mõtteid vahetada. Arutelu küsimus on küll selline üldine, aga mitte sellise küsimusega me kohe nii öelda pead murdma ei hakkagi, vaid me oleme ette valmistanud teile ka sellise väikese struktuuri, et innustada ja mõtlema panna teid võib-olla rohkem raamides viisil, kui see küsimus esmalt näitab. Jah, me otsime ja tegeleme ikkagi kohaliku omavalitsuse rolliga. See on küll tõsi. See struktuur või see süsteem, mille me teile aruteluks välja pakume, baseerub väga tugevalt sellisel nii-öelda praktilisel kogemusel, tunnetusel, kõigel sellel. Ehk et tegemist ei ole mingisuguse väga teadusliku allikaga, nagu te näete, viidet ka alla ei ole. Nii et võtke seda kui sellist pakutud raami ja arutelu tekitajat, mis me teile täna pakume. Ja mõeldes üldse kohaliku omavalitsuse rolli peale, siis tõepoolest neid praktikaid, mis on kuskil iseeneslikult tekkima hakanud, kujunema hakanud, on hästi palju erinevaid. Ja nagu te teate, siis iga rolliga on ju niimoodi, et mida põhjalikum ja rohkem tähelepanu nõudev see roll on, seda suuremat pühendumust ja tööd see endaga kaasa toob. Aga vaatame siis natukene täpsemalt, et mida üldse nende sõnade all siin mõista. Informeeriv roll, mis see endast võiks tähendada. Näiteks see, kui omavalitsus tegelebki sellega, et ta ise erinevate ametnike ja inimeste näol omab ülevaadet erinevatest õppimisvõimalustest, mis piirkonnas on. Ja võib-olla ka infokandjatel ta näiteks kajastab seda infot, ehk et see ei jää ainult teadmiseks kellegi peas, vaid tõepoolest, isegi kui meie omavalitsuse piires ei ole seda õppimisvõimalust olemas, see info on ikkagi jagatud ja olemas. Ehk et selline väga lihtne tegevus, informatsiooni jagamine. Suunav roll. Ma arvan, et siin võiks olla see lähenemine see, et võib-olla tõepoolest on mingisugused riskirühmad välja kujunenud, kellega me tegeleme. Me näeme, et nendele võiks õppimisvõimalused olla kasulikud ja head. Ma arvan, et üks väga hea näide on siin tegelikult imeliste aastate programm, mida lastevanematele päris paljudes omavalitsustes juba pakutakse. Ehk et kohalik omavalitsus on seal see vahendaja, ta näeb, et on mingi võimalus kuskil olemas, on ka sihtgrupp olemas ja need nii-öelda läbi selle omavalitsuse tegevuse viiakse omavahel kokku. Miks mitte ka õpilugude ja õpitegude märkamine ja esitamine selle suunava rolli puhul? Toetav roll on juba natuke midagi enamat. Toetus saab olla ju alati ka moraalne, hea sõna, hea tegu, aga paljuski siiski on mõistetud seda rahalise toetusena. Ja kohalikud omavalitsused ju rahalisi toetusi ka jagavad. Ja näiteks toetavaks rolli üks näide võib olla see, et õppimine on seatud kuidagi ka üheks rahastatavaks tegevuseks. Seda siis ka soodustatakse, toetatakse ja märgatakse teatud organisatsioonidele, kes siis sellega tegelevad. Korraldava rolli all võiks mõelda nii, et meil on erinevad allasutused omavalitsustel, kellele võib-olla ongi kokku lepitult juba ette nähtud mingisugused õppimistegevused. Näiteks raamatukogud, näiteks kultuuriasutused, kes õppitegevusi võiksid läbi viia selle piirkonna elanikele. Küll aga eelnab see roll juba tõesti teadliku ja süsteemset võimaluste pakkumist. Ehk et see ei ole enam väga juhuslik, vaid see on tõepoolest juba selline süsteemne ja korraldav roll, kus omavalitsusel on juba päris palju tegemist selle rolli täitmisega. Ja arendav roll, mille me paigutasime püramiidi päris tippu, on siis tõepoolest juba selline väga sisuline ja strateegiline lähenemine. Ehk et dokumentides on see kirjeldatud kui üks oluline süsteem või üks oluline lähenemine, kui haridusele ja elukeskkonna parandamisele samamoodi. COVID on võtnud endale eestvedava rolli piirkonnas õppimisvõimaluste loomise ja pakkumise näol. Ja osalemine ka erinevate võrgustike töödes, ehk et väga selline sisuline arendustegevus. Ja nüüd ongi meie arutelu küsimus, et kuidas on teie tunnetus? Mis te arvate? Mis te arvate? Millise rolli arendamisele tuleks teie lautkonna erinevate osapoolte hinnangul täna keskenduda? Millist kohaliku omavalitsust vajab täna Eesti, kui me räägime täiskasvanu hariduse võtmes? Ja
Ega ilma selle võlu küsimuseta, miks me ju ikka ei saagi argumenteerida mitte kui midagi, nii et ikkagi selle miks küsimusele oleks vajalik ka mõelda ja miksile võiksite te mõelda oma laudkondades tegelikult kahe nurga pealt. Üks on see, et mida vajab selle piirkonna täiskasvanud õppija või täiskasvanu, kes ei ole veel õppija. Millist rolli täitvast omavalitsusest oleks temal kõige rohkem kasu. Ja teine pool on ikkagi omavalitsuse pool, et millist kasu või lisandväärtust tema võiks saada mingisuguse rolli täitjana olemisest. Nii et ikkagi need kaks miksi on alati. Me ei saa ainult mõelda ju õppija või täiskasvanud peale. Meil on ka kohalik omavalitsus, millist kasu ja lisandväärtust tema sellest võiks saada. Teil on laudade peal olemas ka need samad töölehed. Ja see arutelu näeb välja tõepoolest selline üsna vaba. Püüdke püsida selles raamis. Me palume, et iga laudkond otsustaks ja valiks ikkagi välja ühe sellise rolli, mida ta näeb, et võiks täna olla see, kuhu tuleks rohkem tähelepanu keskenduda ja palume teil seda lühidalt põhjendada ka. See, kuidas me seda põhjendamist ja ülevaadet hiljem teeme, sellest juba mõne aja pärast, aga praegu siis on tõepoolest aeg teil aruteludeks. Võtke inspiratsiooniks see tööleht. Ma jätan siia ette ka selle joonise teile ja 15 minutit on meil aega, et arutled oma laudkonnas nende võimalike rollide üle. Mõtted kenasti kogunevad ekraanile. Juba saab uudistada ka teiste välja pakutud vastuseid. Aga selleks, et mitte jääda ainult nende... Me peame vist plaksutama, jah? Plaksutame siis ükskord veel. Kui sa mind kuuled, siis plaksuta. Kui sa mind kuuled, siis tee veel üks plaks. Ja nüüd plaksuta, et sa ainult kahe plaksuga said hakkama. Väga hea. Tore, et te olete tehnikavidinad on jõudnud siia. Ma saan aru, et juba ka rühmad on ennast identifitseerinud läbi piltide. Väga, väga rõõmustav. Aga selleks, et mitte jääda ainult sellise lühiülevaate juurde, siis me teeme väikese tiiru laudkondades ka. Ja ma liigun laudkonnast laudkonda, et võtta teie mõtted nii-öelda lühidalt ka siia mikrofoni vahendusel kõigile kuuldavale kujule. Nii et kuskil poolteist minutit iga laudkonna peal on veel see aeg ka, kus te saate lühidalt kommentaerida oma valikut. Ja tõepoolest see miks küsimus ei ole üldse lihtne vastata, aga püüame ikkagi selle juures ka veel natukene põhjalikumalt juurelda. Kes soovib olla vabatahtlikuna esimesena avada selle arutelu ringi ja oma mõtted välja öelda? Teie, väga hea. Läheme siit esimesest laudkonnast liikuma. Rääkige, mis te kirja panite ja miks just nii? Auväärsed, meie keerasime püramiidi ümber. Sellepärast, et arendav tegevus ja need asjad, mis seal üleval olid, no ei hakka kohu sellega tegelema, tema jagab raha. Nii siis, arendustegevus ja toetav, arendustegevus, toetav tegevus, need on kõige olulisemad, mida kohu peab tegema. Aga suunavad, informeerivad ja korraldavad asjad, mis alguses olid nii-öelda pandud kuidagi väga oluliseks, nendega saavad hakkama kõik allasutused ise, kes tegelevad haridusega. Ja miks me nii arvame? Me kirjutasime sinna ka, ainult selle arendava juurde me kirjutasime, mujal ei kirjutanud midagi. Me lihtsalt ei jõudnud, sest me tegime suure pildi ümber. Ja kui KOV ise on nii-öelda rõõmsameelne, otsib võimalusi luua sellist õhkkonda, kus kohal ettevõtlikud, julged, teokad inimesed saavad aru, et õppimine ja muutumine on omavahel seotud, siis nad julgevadki muutuda. Ja vaat seda liini, ühesõnaga, kui KOV on ise arenguvõimeline, muutumisvõimeline, õppimisvõimeline, siis hakkavad ka need, kes on vähe haridust, järgi tulema. Suur tänu, aitäh teile! Ja ega nüüd ei ole midagi, nüüd läheme laudkondadega kohe järjest. Mis teie valisite? Meie valisime suunava rolli suunaga toetava poole. Ja leidsime, et miks, et see on sotsiaalprobleemide ennetamine ja õppija poolt võiks siis järgneda rahulolu kasv. Kuna üks roll tuli valida, siis seda me tegime. Aga siin tuli ka palju teisi häid mõtteid.
Nimelt seda, et seda kahte ülemist rolli korraldavat ja arendavat täita on tarvis teha tööd seadusandlusega. Ja panna see siis KOKS-i ja TÄKS-i ja haridusseadusesse, need omavahel lõimida ja siduda, et kohalikul omavalitsusel oleks millelegi ka toetuda. Ja siis veel üks mõte, et pisut kägistusvõttega sarnaneb, aga sotsiaaltoetuste sidumine või sotsiaaltoetuste andmine võiks olla seotud õppima asumisega. Aitäh! Selline kahin käis kuidagi läbi, aga me rohkem siin ei peatu praegu. Aitäh teile! Ja ring on teie lahutkonna käes. Kes haarab mikrofoni? Kõige noorem. Meie siis leiame, et KOV-il peaks kindlasti olema arendav roll. Et KOV peab olema juba haridusstrateegiate koostamise juures, täiskasvanu hariduse juures selle loomise hetkel, et oma inimestele tagada jätkusuutlik olemine juba selles KOV-is endas, sest et niimoodi me saame vältida ääremaastumist, töötust ja nii edasi, et kõigile kasulik. Arendav sai ühe punkti juurde siit lautkonnast. Aitäh teile. Palun. Aga kindlasti ka toetav, et ilma KOV-i toetuseta ei ole allasutusel võimalik ka arendust läbi viia. Selge see, jah. Ma arvan, et see püramid ongi selliselt, et ilma alumiste astmetega ta ülemisseni nii kui nii ei jõua. Aitäh sellele lautkonnale ka. Väike aplaus. Nii. Ja läheme siia lautkonda. Meie ei jõudnud püramiidi esimesest ehk kõige suuremast kitsaskohast kaugemale. Ehk meie valisime, et kõige suurem arenguvajadus on ikkagi selle informeerimisega. Ja oma arutelude tulemusel meil sellised põnevad sõnakõlksud jäid õhku, ehk siis sihitult informeerimine ja headhunt, ehk siis need inimeste jahtimised, siin paar näidet enne oli ka, et võib-olla kaaluda, me ise siin oma keskis arutasime, et rohkem võib-olla sellist tehisintellekti ja andmepõhiseid lähenemisi, mis vähendaks inimeste oma ressurssi nende õppijate, potentsiaalsete õppijate tagaajamisel ja rohkem ressurssi just nende inimeste võib-olla siis, kui nad juba leitud on, motiveerimisele. Et just see sihitult informeerimise osas me näeks nagu arenguvõimalusi. Aitäh teile. Ja teie käes on järjekord. Ivi, ma juba korra ehmatasin mikrofoniga, nüüd ma lähen siis teise laua otsa. Nii. Palun. Kullaks meelest ära kõik juba. Me rääkisime nagu kummalisel kombel kahest, selle püramidi kahest otsast, et see arendav roll, sest kui omavalitsusel puudub nägemus, kas täiskasvanuharidus üldse on oluline või ei ole, ja kui on otsus, et ta on oluline, siis juba tulevad need punktid, et kes teeb, kuidas teeb ja kust raha võetakse. Ja kellele see raha, kes on need prioriteedid. Aga samas loomulikult, kui me kuulasime Kaire ettekannet, siis ikkagi see, et inimesed, meile tundub küll, et infot on igal pool väga palju ja Eesti inimesed oskavad kõik lugeda ja kirjutada aastast 1892. Aga nad ikkagi ei tea, et need inimesed, kellele seda infot on vaja päriselt, nad ei loe lehti, nad ei vaata Aktuaalset kaamerat, nad ei ole seal, kus on koolitajad või need koolituse pakkujad ja see info kuidagi inimesteni ei jõua. Et see on, vaat see kaks otsa sellest püramiidist. Aga kirja läks vist arendav, jah? Aga nüüd sellele miks küsimusele või mida saab õppija ja mida saab kohalik omavalitsus? Ma lihtsalt tahaksin meelde tuletada siin selle sügise uudist meile kõigile. Me kindlasti panime tähele, aga seda üle tasub mõtiskleda. Nobeli majanduspreemia läks sellel aastal uurijate rühmale, kes pikaajaliste uuringutega tõendasid, riigi arengumootoriks vaesusest mahajäämusest väljatuleku ainuke võimalus on võimete kohane haridus
igale lapsele , igale ühiskonnaliikmele , et nüüd on see ära tõendatud ja selle eest on antud Nobeli majanduspreemia . aitäh . oleme teie laudkonna juures . meie võtsime ka selle arendava rolli fookusesse , aga meie mõte on pigem see , et kui me räägime ikka järjekordselt tegelikult kohalikust omavalitsusest , nii-öelda koolist , siis tegelikult tuleks jätta natukene institutsioonid kõrvale ja ka selle arendava rolli pealt keskenduda õppijale . et millegipärast me nagu kipume seda õppijat ära unustama ja tegelikult kui me räägime siin aina rohkem sellest isikliku õpitee kujundamisest , siis võtmeroll ka kogu arendustegevuse juures peaks olema nii-öelda see isiklik õpitee , aga mitte ainult õpitee , vaid ka elutee . ehk siis tegelikult nende õppijate puhul saab oluliseks rolliks nii-öelda see komplekssus ehk siis kõikide tema nii-öelda vajaduste rahuldamine ka sotsiaalse plaani pealt ja nii edasi ja nii edasi . ehk siis tegelikult tuleb näha seda õppijat kui tervikut , et kui ta juba läheb sotsiaalsüsteemi , siis ei käsitleta mitte ainult tema sotsiaalseid probleeme , vaid kui nähakse ka kõrvalt nii-öelda muid vajakajäämisi , siis suunatakse talt sealt edasi . et me laudkonnas just arutasime , et huvitav , kui palju kümnest sotsiaaltöötajast tegelikult nähes , et see haridustase ei ole piisav , annab sellele õppijale ka soovituse tegelikult nii-öelda jätkata oma haridustee . me arvasime , et äkki 10-st 3 , aga tegelikult see peaks olema nii-öelda seda inimest kui sellist kohalikus omavalitsuses tuleks käsitleda tervikuna . ja tegelikult , mis on siis selle kohaliku omavalitsuse , miks on tegelikult ju seesama eesmärk , et meil on endaga hakkama saav , hästi toimiv , elus toime tulev kodanik . aitäh . aitäh . nii ja meil on kaks laudkonda veel jäänud , milleni teie jõudsite ? mul on juba meelest ära nüüd selle aja peale . et meie laudkond arvas , et omavalitsusel võiks olla rohkem toetav roll ja toetav mitte ainult siis nii-öelda majanduslikus ehk siis rahalises mõttes , vaid ka suhtumises . et suhtumises täiskasvanuharidusse , suhtumises organisatsioonidesse , kuidas omavahel paremini koostööd teha selles osas , et mitte ainult oodata , et organisatsioon pöördub , vaid ka , et omavalitsus tõesti siis tunneks huvi  aga loomulikult ka siis see majanduslik pool on ikkagi tähtis , et ka siis selline järjepidev toetus , kas siis tegevustoetuse või projektide toetamise näol , mida siis organisatsioon , me siin rohkem rääkisime , et mittetulundusühing , sest täiskasvanuharidust loomulikult väga palju ja suurt tööd teevad raamatukogud  aga nende jaoks on nii-öelda siis toetuspool ikkagi ju kindlalt olemas . ja siis need teised küsimused , et millist kasu , lisandväärtust sellest tõuseb täiskasvanud elanikkonnale kohalikes omavalitsustes . et no kindlasti väiksemates kohtades , võib-olla ütleme sellised rõngasvallad ja kus keskus on , keskuses on need võimalused ehk siis rohkem olemas , näiteks kui toome võõrkeele õppe , et siis inimestel on oma töö ja ütleme kodu mõttes võib-olla see ikkagi ainukene võimalus , et ennast harida , sest kui ma toon näiteks Kesk-Eesti näiteks , et kindlasti ei hakkaks sõitma Tartusse , kuna see aja kui ka ütleme raha ressursi mõttes ei ole võimalik , nii et ikkagi toetada seda oma kohalikku organisatsiooni ja inimest , et ta saab seal õppida . siis millist kasu lisandväärtust sellest tõuseb kohalikule omavalitsusele ? no ikkagi haritud inimesed , võib-olla ka see võimalus , et väiksemates kohtades , et äkki ta siis on valmis tegema oma firma ehk siis hakkama ettevõtjaks näiteks , et see on ka väga suur võimalus ja ressurss , et ei läheks inimesed ära suurematesse keskustesse , et kõik ei liiguks Tallinnasse näiteks . aitäh teile . ja me oleme viimase laudkonna ees siin ees tagasi .
Milleni teie jõudsite? Meie pidasime siin ka kõige olulisemaks KOV-i toetavat olekut, et ta oleks valmis panustama näiteks ruumidesse, õpikeskkonna loomisesse, ta viiks kokku erinevaid osapooli, siis ta toetaks rahaliselt, kas või läbi projektide, et ikkagi innustaks tegijaid, nii-öelda koolitajaid tegema väärt koolitusi ja samamoodi nagu osalema siis ja märkamine ja tunnustamine muidugi. Ikkagi tublisi tuleb tunnustada, siis on hea, hea rõõm teha jälle. Aga hea. Aitäh. Nii et selline väike mõtteharjutus. Püramiide nii või naapidi tehes. Eks see on selline lähenemine tõepoolest, et võib-olla kui me juba ühe taseme teeme väga hästi ära, on Eestimaal elu hoopis teistsugune juba.